آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين. بسم الله الفاتحة وصلى الله روحي سيدة خديجة رضي الله عنها وسيدنا رضي الله عنها و إمام الحبيب عبد الله بن حسين الحبيب عبد الله الإدريس بن أبو بكر السكران وحبيب محمد بن علي المالك الحسني وجميع مشايخنا ومعلمنا ووالدهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذريتهم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواحهم ولدكم وأمواتنا وأموات المسلمين أن الله يتغشم برحمة ومغفرة وأن الله يريد درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا اتباع الصالحين ومحبتهم ويتوفانا على ملتهم يسون في زمرتهم في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأهل بيت الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم مقمحون جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فانشأنا منون إنما تنذر من اتبع ذكر غش الرحمن بالغيب فبشر وغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى نقوم وقدموا آثارهم أوصينا في إمام مبين واضرب أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا قالوا ربنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لجمنكم لمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم وما ذكرتم بل أنتم قوم مسلمون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا ما لا يسلكم نجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة أن تغني عني شفاعة ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون كي ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على عباد ما ياتهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون لم يلقم أهلكنا قبل من قرون إنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جمع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميت حينها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من عيون ليأكلوا من ثمر وما عملت بهما فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت من أنفسهم مما لا يعلمون وآيات لهم لا نسخ منها رفيع مسلما والشمس مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدخل ومرسل بك النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذرية في الفلك المشحون فخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نذكرك فلا صريخ لهم لهم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتي من آية من آية ربهم إلا كانوا عنها معرضين
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا معدوما لو يشاء الله عظمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونحن في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون على محلكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على عين فازدقوا صراطهم فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكاناتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن عبر نقص في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إنه إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين ولم نر أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم سرنا وما يعلم ولم ير الإنسان أنا خلقنا من نطفة فهذا وصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسخ خلقه قال محي العظام هي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الفاتحة. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا مشهود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا مشهود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا موجود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا موجود إلا الله اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله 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 اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله
نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. بسم الله قادر مقتدر وقاهر لكل غاو قادر من الوطاة الظالمين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. كل باق مارد وفاجر معاند وكل طاق حاسد من البغاة المفسدين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. به نستنصر به نقتدر بسيف باش ناخر أعداءنا المعاندين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. الحمد دائما سرمدا ودائما مؤبدا وليس يحصى عددا لله رب العالمين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. سبحان من عزى وجل بر الأمان ما الوجل قضى لكل بالأجل من سائر الخلق أجمعين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. نسألك رفع الوباء والأذى والبلاء وشر كل مبتلى وكيد كل ظالمين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. بسير طه المجتبى على سمع الأولى والآل أرباب العبا وصحبه المجاهدين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. التابعين الأصفياء العابدين الأولياء الزاهدين الأتقياء المصلحين المحسنين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. إيماني وغابري كشاه عبد القادر من خص بالسرائر بين العباد الصالحين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. ثم الفقيه جدنا وببني ذخرنا علينا والكتب سقف مكين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. المضارع النادب الأسرار هم الحمى والجاري الغوث كتف الظالمين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. العيدر فخرنا وشيخنا حدادنا غوثنا كنزنا وهو ملاذ اللائذين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. وشيع أبو بكر الهمام من ظالم القطب الحسن وببني قوس الأنام والعدني هبر أمين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. زين أحمد نور كل مهتدي وجعفر ذي راشد سلطان كل العارفين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. بذي اليقين العطاس بالحسين نبراس وبالخليفة بارس الغوث كون أجمعين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. وبسجاع عمدتي وفي قياس عدتي وموكدي من شدة البار كهف القاصدين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. بالوجه والجمل وبالصفي والجمل ومن لهم به اعتصام عليه هضر أجمعين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. شيئنا الهلاه لمن هل في جلاجل يوم القياس الآمل البار كتب الكاملين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل التف بنا والمسلمين. والعيدر في ذاكري في كل حال شاكري ومستقيم صابر هوي الحصال المهتدين. يا لطيفا لم يزل التف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل
ابن سميد المشتهر الكتب سيدنا عمر ثم الصفي بارود دور القطب الدعاة الناصحين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. سير حامي بن عمر بن الحسن زكى العبر ومن إذا يدعى حضر لمن يناديه يعين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. بالولي بجل هب نور لآل الله بنصنا بجاه كل شان وهب لنا حسن اليقين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. في هذا الأرض على شيخ سيدنا الأجر يسرنا كل الأمل والتوب بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. سير شيخ الجفري أجلنا باليسر والفتح ثم النصر آمين رب العالمين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. فترة البر الكرام خص سيدنا الإمام عبد الله العلي المكان مخلو المخرج أجمعين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. كل ما في قدرنا من كل بار موسنا وسائر أسلاف لنا نسل الحسن مع الحسين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. بالعمودي لما أولاده القر الكرام من حوى ذاك المقام من كل قيد من مكين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. حضرة القوم الليث وعدها يا مثل واسمها انتفت عنا المغاث من حين نات قاصدين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. حسن الأولى وارتاى فيها وتعالى مرسومه بين الملا في الوقت شيخ العارفين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. الشافعي مذهب والعلوي مشرب وهو الذي يدعى ببا سعودا بين العالمين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. علينا يد الفتن سغيكوسة المنان هي طريق وسنن الفتى وتاج طالبين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. يصيح الجامع حل قرب الجامع سلام به سامع التبنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل طفينا فيما نزل إن اللطيف لم تزل طفينا والمسلمين. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. ربنا بالمصطفى اصلح امرنا باك المرتضى اكشف كربنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. بأسرار بطولة تبنا باك العسينين كن لنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. بزين العابدين اغفر لنا باك الباكرات من نورنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. مسك صاري ما شملنا باك القاضي مرفع قدرنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. ايدينا بمعروف الجمال جمل لنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. باك البرع فاشفنا وابني احمد سهل صعبنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. بين جناب علو فكمل سعدنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. في الجمل اسمع لنا بعلوي وعلي ذخرنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. شر مرباطا كذا علوي وعلي أسلنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. وبآيات الفقيه الغوث يا غوثنا هيا لنا هيا لنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. وعلي وشهب الدين بالكل اهمنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. عليه وعلى سلوه الغوث يكفنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. وشبني غوث السقا في كل عنا. الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا. سكرى ومقدر ويواكل باكي عجل نصرنا.
خصمنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وباقي العدروس التب وفهر نعم الغوث فادفع شرنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وشيخنا وشاب الدين تمم قصدنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بسر الفار والغوث الذي هل في عينات فاهزم خصمنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا يا حامد والمهدار ثم الحسين اهلك عدانا وابقنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا والشيء الذي هل في مكة سهل صعبنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا جمال الدين جدي وابنه العدروس الحبر فانصر جندنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا شيخي وإمام والدي قدوة الدين ومصباح الدنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ربنا فانفع بهم يا ربنا وفنا كل مهم وعنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا عجل به مطلوبنا واشف الحال الذي هلا بنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا إني بكم جار لكم أخاف قد دائما أونا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ماذا مثلكم يا ذا الناس يا كنز الغنى الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا والأوطى والأوتاد يا خير من هذا المثاني والثناء الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا غيركم يا سادتي التجين حان خطبنا عودنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا سليم الجاء سواكم فادركوا هيا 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 ها هنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا يا هيا عجل لغار يدرك العبد بها أقصى المنى الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بخش بهم مكروهنا ومنا من كل خطب أمنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بالمصطفى الهادي فينا كل شر وعدو يا ربنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وصلاة وسلاما دائما يتغشى بها كل هنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وعلى آل وأصحاب ومن بعدهم على حبر كنا أوسنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا آمين يا الله آمين يا الله بهم يا ربي آمين يا الله فلا تفرج كربي آمين يا أنت الله إلهي حسبي آمين يا على الله الموات الكائدين آمين يا الله عجل برفي ما نزل آمين يا الله من غيرك عز وجل آمين يا الله ولطيف بالعالمين آمين يا الله ربي فينا شر العدا آمين يا الله وخذهم وبددا آمين يا الله واجعلهم لنا فدا آمين يا الله وعبرة للناظرين آمين يا الله يا ربي شات شملهم آمين يا الله يا ربي فرق جمعهم آمين يا يا الله ربي قلل عندهم آمين يا الله واليوم في الغابرين آمين يا الله ولا تبالغهم مراد آمين يا الله ونارهم تسبح رماد آمين يا الله بكافى يا عين صاد آمين يا الله بالمال ولو خائبين آمين يا الله شر كل ماكرين آمين يا الله وخائن وغادرين آمين يا الله وعين وساهرين آمين يا الله وشر كل المؤذين آمين يا الله من معتد وغاسبين آمين يا الله ومفتر وكاذبين آمين يا الله وفاجر وآيبين آمين يا الله وحاسد والشامتين آمين يا الله يا ربنا يا ربنا آمين يا الله يا ذا البهاء وذا
آمين يا الله واشرح لنا صدورنا آمين يا الله واستر لنا عيوبنا آمين يا الله وأنت بسترك آمين يا الله واغفر لنا ذنوبنا آمين يا الله وكل ذنب عندنا آمين يا الله واغفر بتوبة لنا آمين يا الله أنت حبيب التائبين آمين يا الله بجاه سيدنا رسول آمين يا الله والحسنان والبتول آمين يا الله والمرتضى بالفهول آمين يا الله وجاه جبريل الأمين آمين يا الله ثم الصلاة والسلام آمين يا الله على نبي خير لنا آمين يا الله وآله غر الكرام آمين يا الله وصحبه والتابعين آمين يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون صدق الله العظيم شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان بالقبول والغفران شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان بالقبول والغفران يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان
مثل أيوب وبفرحة يعقوب حين زالت الأحزان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان بالقبول والغفران جد لهذا الإنسان عبدك سوء هزيان من ذنوب وهلان خائف إنك غضبان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان بالقبول والغفران لا تخايب راجي تحت بابك لاجي لم يزال بالداجي قائلا يا حنان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان بالقبول والغفران ربنا نستعفيك ربنا نسترضيك ولنا ظن فيك يا رجال الإيمان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان بالقبول والغفران بالنبي الأمي وخديجة أمي والبتول الختم سيدات النسوان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان بالقبول والغفران والصلاة دائم على النبي ابن هاشم عندما هو قائم بالعبادة سهران شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان شيل الله يا رمضان بالقبول والغفران المدد يا شيخ أبا بكري المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عينات المدد يا المنصب العالي المدد يا شيخ أبا بكري المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عينات المدد يا المنصب العالي أتفت يجي رقد جلوا في كاسب الخير قد حلوا قوسهم طول المدى وبلوا قوسهم يدري في الحال المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سقن عينا المدد يا منصب العالي إن طار هدب ربو في الحال ينقذك من غير ماء محال يسبق الطيار والحيال بالدرق والغوص في الحال المدد يا شيخ أبا بكر
المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عناد المدد يا المنصب العالي يا هي العناد درك في الحال السريع من بكشف الحال أهلكم من قادنا في الحال بدير الأعداء بالأنكال المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عناد المدد يا المنصب العالي يا عالم السر والنجوى يا أميم الفضل والجدوى هب لنا الإحسان والعفو واغفر الزلات في الحال المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عناد المدد يا المنصب العالي وصلاة دائما تترى للذي قد خص بالإسراء وعلى الكبرى مع الزهراء وعلى الأصحاب والآل المدد يا شيخ أبا بكر المدد يا عالي القدر المدد يا ذي سكن عناد المدد يا المنصب العالي مشايخ الحضرة أسأل نظر بجاهل لا يمحو ذنوب الله مشايخ الحضرة أسأل نظر بجاهل لا يمحو ذنوب الله نبدي بحمد الله ونستمد بالله بجاه أهل الله نفس بحول الله مشايخ الحضرة أسأل نظر بجاهل لا يمحو ذنوب الله بفضله الشامل يسلمنا العاجل في الحال والآجل والكل فضل الله مشايخ الحضرة أسأل نظر بجاهل لا يمحو ذنوب الله وبعد جاء نظم من الشريف الضخم عن الجمال الفهم حبيبنا في الله مشايخ الخضر عسى نظر بجاه أهل لا يمحو ذنوب بالطالب المقدار مبيت الصبر مطهر الأسرى سليل أهل الله مشايخ الخضر عسى نظر بجاه أهل لا يمحو ذنوب القارة القدوة سرت الصفا ذي ما لم شهوة إلا لذكر الله مشايخ الخضر عسى نظر بجاه أهل لا يمحو ذنوب مثل الإمام الفخر عن رفيع القدر كالشمس لا كالبدر يدي لخلق الله مشايخ الخضر عسى نظر بجاه أهل لا يمحو ذنوب الله وبكر بن سالم وقد الظالم الفجر الغاشم يهلك بأمر الله مشايخ الخضر عسى نظر بجاه أهل لا يمحو ذنوب وينجي الغارق إن كان بواسق بالسابق هذا بفضل الله مشايخ الخضر عسى نظر بجاه أهل لا يمحو ذنوب الله لما قرأه العبد فهذا الشجع من نجد وقال على السعد يأتي بجود الله مشايخ الخضر عسى نظر بجاه أهل لا يمحو ذنوب الله والعبد الجاني كسر إسياني كسر طغياني كم خالف أمر الله عسى بحق القوم نلحق بهم في اليوم ما جرى من لوم يغفر بجاه الله لأنه حائر وقلبه طائر ولا له ناصر إلا عباد الله يا سادتي غار في الحال بدارا وفيدك بد ما رعى الله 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 مشايخ الواسع نزل إلي أهل لا يموت الله كفى ما بي دول أصوابي في الحال يهبى فإنكم بالله مشايخ الواسع نزل إلي أهل لا يموت الله
كونوا لنا نصرا بالسيف والقدرة وكل ما نكره شيء لله. مشاعر الخلوة وسائل الظبي أهل لا يمهو ذنوبهم. هيا بكم هيا بكم هيا للدين والدنيا هيا بكم هيا بنصر الله. مشاعر الخلوة وسائل الظبي أهل لا يمهو ذنوبهم. يخدمه جبرائيل أيضا وميكائيل فإن قد كل في الوقت جار الله. مشاعر الخلوة وسائل الظبي أهل لا يمهو ذنوبهم. والمصطفى الطاهر المرتدى الناصر ابنه والباكر وكل حزب الله. حسبي بهم حسبهم صفة ربي في الفضل والقرب وكل شيء لله. صلي وسلم دوم على النبي المحبوب على النبي به يسول المطلوب أجمع بفضل الله. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. يا للعقول السالمة وللقلوب العالمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. قوموا بهمة عزيمة وابزك النية جازمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. إليها المنتهى قد قال أرباب النهى. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. يلا بها يلا بها دعوة عجيبة تامة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. يا ربنا يا ربنا الطفنا واغفر لنا. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. واختم بخير عندنا ابن يوم الطامة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. طاعة عن قارب كل له منه نصيب. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. من كان دان أو ناسب فهو مصيبة عامة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. ثم إذا متاتك وغسلك وكفنك. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. وشياك والهند وستجفت خامة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. يا ربي كل يا معين إذا غشعت الجبين. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. واختم إلهي بالياك من قبل اللوم اللائمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. دنيا كما هي للمقر وإنما هي للممر. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. وأمن في النذر ولا تكن كالسائمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. يا ربي ما من العمل وكسبنا كله زلال. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. لكن لنا فيك ما تحيي العظام غامة. لا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. سبحان عيد الانتقاء والعمر ولا في ضلال. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. لكن أرجو ذا الجلال بجهوال فاطمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. بجوال فاطمة أمن بحسن الخاتمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. بجوال فاطمة أمن بحسن الخاتمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. بجوال فاطمة أمن بحسن الخاتمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. القبور. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين والآل والصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسائر عباد الله الصالحين أن الله يولي درجات في الجنة ويحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم ويدخلنا في الشفاعة وينفعنا ببركاتهم ويرزقنا محبتهم ويتخلوا بأخلاقهم ويشرنا في زمرتهم في عافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الفاتح إلى روي سيدنا المهاجر إلى الله محمد بن عيسى وسيدنا علي بن علوي خلق سم وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وسيدنا علوي بن الفقيه وإخوانه وسيدنا علوي عم الفقيه وابنه أحمد وساداتنا علي وعلوي بن الفقيه وعلي وعبد الله بن علوي بن الفقيه وسيدنا محمد مولد دويل وشيخ عبد الرحمن السقا وأولاده وشيخ أبي بكر السكرى وشيخ عمر المهضار وإخوانهما وشيخ عبد الله العيدروس وأولاده أبي بكر الدين وإخوانه وشيخ علي بن أبي بكر وابنه عبد الرحمن وبين علي وابنه أحمد وشهاب الدين وشيخين محمد جمال الله ومحمد مولى عيد وسيدنا أبو بكر بن عبد الله بشميله وسيدنا محمد بن عبد الله وشيخ أبو بكر بن سالم وسيدنا عمر المخضار والهبي عبد الله على حداد والهبي عمر البار والهبي عبد الرحمن بن عبد الله بالفقيه والهبي حامد بن عمر وسيدنا الهبي عبد الله بن حسين بن ظاهر وسيدنا أحمد بن محمد المخضار وسيدنا أبو بكر بن عبد الله العطاء وسيدنا علي بن محمد الحبشي والهبي عبد الله بن شيخ العدروس والهبي أحمد بن بن عيدروس العيدروس والهبي عبد الرحمن المشهور وابنه علي وابنه عبد الله بن علي المشهور والحبيب سالم بن حفيظ والحبيب عبد الله بن عمر الشاتري والحبيب علوي بن عبد الله بن شهاب الدين وابن محمد بن علوي وجميع ساداتنا لأبي علي والشيخ سيد العمود والشيخ سالم بن فضل فضل والشيخ علي بن محمد الخطيب والشيخ سعد بن علي مدحج والشيخ عبد الله بن أحمد باسودان وشيخ الحضرة الجميع والدينا وأولادنا وأهلينا ومشايخنا ومعلمينا وكاتب الحضرة والدي وجميع المسلمين الله يولي درجات في الجنة ويغفر لهم ويرحم ويسكن الجنة. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لأصحاب البخور والكرامة ومن جاء من خير أوصلنا بخير ومن كان سبب له الجمع العظيم والقرى والمستمعين أن الله يجمل أحوالهم ويكون في عونهم ويتقبل منهم ويغفر لوالديهم ووالدينا ولجميع المسلمين ويجمع قلوبنا على التقوى ويحفظنا وإياهم من كل أذى وبلوى والعافية دائمة تامة. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. برات الحضر الشريفة وها وليس الأنجاب أن الله يصلح الإمام والأمة والرعي والرعية ويفرج على المسلمين ويرحم برحمة هنية مرية نافية ويتروى فيها الخير والبركة ويجل بها ويصلح سارة العلوية ويغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويسهل مطلوبنا ويحسن أخلاقنا ويسع من الحلال أرزاقنا ويكفينا شر الأذية والبلية ويطفي نار الفتن والمهاد ما أظهر منها وما بطن ويطيل أعمارنا في طاعته ومحبته ورضاه ويمن علينا بكمال محبته ومحبة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم وتبع شريعته والاهتداء والاقتداء وبسلفنا الصالح أن الله يؤتي كل سلمين منكم سؤله ومعموله على ما يرضي الله ورسوله ويهب لنا كل خير ويعمل لنا معامل أهل الخير وينبرة هذه الحضرة على المسلمين أجمعين ويتقبلهم منا ويقبلنا على ما فينا ويمن على الجميع بكمال حسن سابقة حسن الخاتمة عند الموت في خير ولف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kami muliakan, kami hormati seluruh pengajar Pondok Pesantren Al-Muhajirin Antang serta seluruh alumni dan santri Pondok Pesantren Muhajirin Antang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurulillah. Limpahan puji dan syukur hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Yang pada kesempatan yang mulia di hari yang ke-17 daripada bulan suci Ramadan, bulan yang penuh dan kebaikan, Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita bersama di ruangan majelis Pondok Pesantren Muhajirin Antang ini, sama-sama kita menghaul daripada Ahlul Badar.
kemudian daripada Sayyidah Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga Al-Habib Abdullah Al-Idrus bin Abi Bakar As-Sakran, serta Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani radhiyallahu anhum ajma'in. Mudah-mudahan acara atau kegiatan yang kita adakan pada sore hari ini senantiasa diridhoi dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam senantiasa tercurah terlimpah kepada ikutan kita, junjungan kita, panutan kita, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan sebab beliau kita menjadi umat terbaik, yang dengan sebab beliau kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam anugerah, yang dengan sebab beliau Allah jadikan kita sebagai umat yang terpilih daripada sekian banyak umat yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mudah-mudahan kita semua menjadi kebanggaannya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam juga tercurah terlimpah kepada keluarga Nabi, sahabat Nabi, istri-istri Nabi, dan para pengikut perjuangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini hari 17 daripada bulan suci Ramadan. Tepatnya pada hari ini dahulu terjadi peperangan yang sangat dahsyat. Peperangan yang dikenal Ghazwatu Badrin atau Perang Badar. Disebut juga Ghazwatu Badril Kubra, Perang Badar yang besar. Karena Perang Badar itu ada dua. Pertama, kemudian yang kedua. Ini yang kedua yang besar yang terjadi peperangan. Wa huwa asyharu ghazwatir Rasul ma'al kufari wa ahammiha wa ahammuha. Nah, ini adalah peperangan Badar atau Ghazwatul Badar. Ini adalah peperangan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun dan memimpin para sahabat berperang melawan orang-orang kafir. Dan ini juga peperangan yang paling penting, paling masyhur yang terjadi di awal-awal Islam. Jadi di dalam istilah Ghazwah atau peperangan yang terjadi zamannya Nabi Muhammad SAW itu ada dua. Yang pertama Al-Ghazwah, yang kedua As-Sariyah. Al-Ghazwah itu adalah peperangan yang di situ Nabi hadir, Nabi langsung memimpin, Nabi langsung ikut dalam peperangan tersebut. Salah satunya adalah peperangan Badar ini. Adapun peperangan Sariyah ini Nabi kada hadir, yang dipimpin oleh para sahabat yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya Sariyah. Peperangan Badar ini terjadi di suatu tempat yang namanya Badar. Makanya disebut Ghazwatul Badrin, peperangan Badar. Karena tempat yang terjadi peperangan di situ itu namanya Badar. Itu Badar bi'run masyhurun taqau baina Makkah wal Madinah al-Munawwarah. Badar itu satu sumur yang masyhur yang terdapat di antara kota Mekah dan kota Madinah Al-Munawwarah. Di mana di dalam peperangan Badar Allah Subhanahu wa taala abadikan peperangan ini di dalam Al-Qur'an. Sebagaimana firman-Nya, "Walaqad nasarakumullahu bibadri wa antum adillah. Fattaqullaha la'allakum tashkurun." Kata Allah, sungguh
telah kami menangkan kalian di Badar, di peperangan Badar. Wa antum adillah, sedangkan kalian dalam keadaan hina. Kenapa? Karena peperangan Badar ini terjadi kada stabil. Kaum muslimin jumlahnya 313, sedangkan kaum kafirin musyrikin kufar ini 1000, hampir-hampir 1:3 lebih, 1:3. Di kaum muslimin hanya ada 2 kuda, hanya ada 2 ekor kuda dibawa perang. Adapun kaum musyrikin 200 kudanya. Namun dengan kehendak Allah, kaum muslimin yang dipimpin langsung oleh baginda Rasulullah SAW menang telak dalam peperangan tersebut. Terbunuh 70 daripada orang kafir Quraisy dan tertahan 70 daripada mereka. Adapun daripada kaum muslimin yang menjadi syuhada hanya 14 orang. Termasuk yang terbunuh Abu Jahal, Utsbah bin Rabi'ah dan lain-lain daripada pemimpin-pemimpin Quraisy. Nah, ini terjadi peperangan Badar Al-Kubra ini pas pada 17 Ramadan. Pas pada 17 Ramadan. Kemudian sedikit kita berbicara juga tentang Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Sayyidah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah putri anak daripada kesayangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menurunkan keturunan atau zuriat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Sayyidina Hasan dan Husain. Beliau orang mulia, punya ayah yang luar biasa, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sayyidul anbiya wal mursalin wa habibu rabbil alamin. Abah Sidin, pemimpin para nabi, pemimpin para rasul, kekasih Allah Subhanahu wa taala, dan afdalul makhluqin alal itlaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu beliau pun juga perempuan mulia, Sayyidah Khadijah Al-Kubra binti Khuwailid radhiyallahu anha wa radhaha. Salah satu perempuan yang menjadi pemimpin perempuan ahli surga, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ini beliau punya bapak luar biasa, manusia laki-laki nomor 1, bahkan paling mulia dari sekalian semua makhluk. Abah Sidin, Mama Sidin paling mulia perempuan, bahkan pemimpin wanita ahli surga, Mama Sidin. Kayak apa Sidinnya lah, abah mamanya luar biasa, Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Pun beliau juga punya suami luar biasa. Siapa? Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu. Kenapa dikatakan karramallahu wajhahu? Allah muliakan muka beliau. Maksudnya keseluruhan daripada jasad diri beliau. Imam Ali karramallahu wajhahu, Allah muliakan karena dikatakan mulai sejak kecil beliau tidak pernah sujud dengan berhala. Sejak kecil Imam Ali Islam. Dan orang yang pertama kali masuk Islam dari anak-anak, kalangan anak-anak, itu Imam Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, yang langsung diasuh, dididik, hidup di dalam keluarganya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dikatakan Imam Ali saking luar biasanya sampai dikatakan, ujar Nabi, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Aku ini kotanya ilmu, Ali ini pintunya. Nah, pintunya ilmu. Jadi Nabi SAW pun punya mantu kada sembarangan.
Sebelum Sayyidina Ali ini menikah atau kawin dengan Fatimah, ini Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar berdahulu sudah melamar. Berdahulu sudah melamar lawan Nabi SAW kepada Fatimah untuk dijadikan sebagai istri. Tapi yang Nabi SAW pilih adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Luar biasa, sahabat sekaligus keponakan daripada Nabi kita Muhammad SAW yang berjuang tidak hanya harta tapi diri beliau rela untuk baginda Nabi SAW. Sayyidah Fatimah juga punya anak yang mulia yang dikenal dengan Sayyidah Syababi Ahlil Jannah, dua pemimpin penduduk surga. Sayyidah Syababi Ahlil Jannah, begitu, dua pemimpin pemuda ahli surga. Sayyidina Hasan wal Husain, ini anak Sidin. Tidak Abah Sidin luar biasa, Mama Sidin luar biasa, laki Sidin luar biasa, anak Sidin luar biasa. Ya apa? Seberatan orang luar biasa mengelilingi beliau, Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Dan beliau juga salah satu daripada Sayyidatun Nisa'il Alamin. Kan ada empat pemimpin perempuan seluruh alam semesta, bahkan di surga nanti. Pertama adalah Sayyidah Khadijah, yang kedua Sayyidah Fatimah, yang ketiga adalah Sayyidah Maryam, kemudian lagi yang terakhir adalah Sayyidah Asiyah binti Muzahim imra'atu Fir'aun. Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, beliau dilahirkan ulidat yaumal Jumu'ah. Beliau dilahirkan pada hari Jumat 20 Jumadil Akhir pada tahun kelima sebelum diutusnya Nabi SAW di kota Makkah Al-Mukarramah. Yang mana gelar atau lakop daripada Sayyidah Fatimah ini sangat banyak gelarnya. Ini menunjukkan beliau perempuan mulia. Kasratul asma tadullu ala syarafil musamma. Banyak ngaran, banyak gelar yang baik-baik, tapi ini menunjukkan beliau adalah orang yang mulia. Di antaranya adalah gelar beliau Az-Zahra, Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Kenapa digelar Az-Zahra? Dan ini langsung Nabi SAW sendiri yang memberi nama atau memberi gelar Az-Zahra kepada Sayyidah Fatimah putri beliau. Kenapa? Li'annaha kanat tuzhiru li ahlil ardi kama tuzhiru nujumu li ahlis sama. Itu dikatakan. Karena bahwasanya Fatimah ini, kata Nabi, putriku ini, kata Nabi, adalah dia itu laksana kembang mahkota perhiasan bagi ahli bumi, sebagaimana bintang. Bintang itu penghias daripada langit. Kalau langit kada bintang, kadapnya lah. Ada indah, bagus dengan adanya bintang. Malam lah ada bintang, masya Allah. Kalau ada gelap. Itu Sayyidah Fatimah, keberadaannya di muka bumi, ujar Nabi SAW. Itu juga keturunan Nabi SAW sebagaimana disebutkan dalam hadis, An-nujumu amanun li ahlis sama, ujar Nabi. Bintang-bintang itu adalah simbol, tanda keamanan bagi penduduk langit. Wa ahlu baiti amanun li ahlil ard, sedangkan keluargaku, zuriatku, ujar Nabi, itu adalah simbol keamanan bagi penduduk bumi. Faida dhahabatin nujumu dhahaba ahlus sama. Apabila bintang-bintang sudah kada lagi di langit, maka langit akan hancur. Wa idza dhahaba ahlu baiti atahum ma yu'adun. Dan apabila
Dan apabila ahlul baitku sudah tidak ada lagi, fa idza dhahaba ahlul baiti, apabila ahlul baitku karena Nabi sudah tidak ada lagi, atahum ma yu'adun, maka datang kepada mereka ahli bumi apa yang Allah janjikan, yaitu hari kiamat. Alhamdulillah, keturunan Nabi masih banyak sampai saat ini. Kita doakan mereka mudah-mudahan panjang umur, sehat afiat berataan, karena mereka tanda keamanan, simbol keamanan di muka bumi. Itu digelar Az-Zahra. Sayyidah Fatimah juga digelar Al-Batul. Kenapa digelar Al-Batul? Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani beliau berkata tentang Sayyidah Fatimah disebut Al-Batul lin qita'iha 'anil azwaj ghairal Imam Ali radhiyallahu anhu, karena terputusnya beliau Sayyidah Fatimah daripada berkawin dengan laki-laki yang lain selain daripada Imam Ali. Nah itu betul sidin digelar. Di dalam riwayat lain karena ibadah beliau ini luar biasa, jadi gelar Al-Batul, sebagaimana ibadahnya Sayyidah Maryam, ibunda Nabiullah Isa alaihissalam. Ibunda Nabi Isa ini luar biasa ibadah. Maka itu juga Sayyidah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau juga digelar Hauraul Insi, Al-Hauraul Insiyah, bidadarinya manusia. Jadi Sayyidah Fatimah binti Rasulullah ini perempuan yang luar biasa cantiknya. Al-Hauraul Insiyah digelar. Sampai Nabi SAW apabila rindu Nabi SAW dengan bau surga, karena Nabi pernah masuk ke dalam surga, rindu Nabi dengan bau surga, Nabi mencium putri beliau Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Tahu kita. Kemudian juga beliau digelar As-Siddiqah li'annaha lam takdzib qat. Beliau perempuan yang jujur, benar, kada pernah berdusta. Digelarnya Siddiqah. Sebagaimana kalau laki-laki As-Siddiq kayak Sayyidina Abu Bakar. Karena beliau orang yang jujur, kada pernah berdusta. Maka Sayyidah Fatimah pun begitu juga digelar As-Siddiqah, perempuan yang tidak pernah berdusta sama sekali. Al-Mubarakah, perempuan yang diberkahi. Kenapa? Li zuhri barakati, karena nampak barakahnya, baik daripada dirinya, dari keluarganya, bahkan daripada keturunannya. Itu semuanya berberkah. Semuanya para wali kutub hampir rata-rata seluruh wali itu daripada keturunan Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, terlebih wali kutub khusus di Hadramaut. Hampir semuanya karena keturunan Sayyidina Husain. Sayyidina Husain keturunan Sayyidah Fatimah. Begitu juga daripada Sayyidina Hasan. Ini tentang Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, ibu daripada Sayyidina Hasan wal Husain. Beliau wafat pada tanggal 3 Ramadan 11 Hijriah daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tanggal 3 Ramadan tadi itu wafatnya beliau Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Kalau 11 kan kita tahu bahwasanya itu adalah wafat daripada ibunda beliau Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan beliau adalah kalau awal keluarga yang diwafatkan setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan umur beliau wafat kada tuha 28 tahun aja. 28 tahun umur Sayyidah Fatimah diwafatkan radhiyallahu anha wa ardhaha. Kemudian Al-Habib Abdullah Al-Idrus, orang pertama bergelar Al-Idrus bin Abu Bakar As-Sakran bin Al-Habib Abdurrahman As-Segaf bin Muhammad Maulad Dawilah. Nah ini pun juga beliau
kita hauli pada hari ini, diwafatkan di bulan Ramadan ini. Yaitu beliau wafat pada tanggal 12 daripada bulan Ramadan tahun 865 Hijriah daripada hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Idrus Syamsis Sumus, pengarang Ratib Al-Idrus yang kita baca, supaya kita tahu beliau adalah awal orang yang bergelar Al-Idrus. Al-Idrus. Al-Idrus itu adalah laqab beliau Habib Abdullah yang diberi langsung oleh kakek beliau Al-Habib Abdurrahman As-Segab. Ini Habib Abdurrahman As-Segab juga adalah awal orang yang bergelar As-Segab, yang dikenal dengan Al-Muqaddam Sani. Muqaddam awal Sayyidina Faqihul Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Muqaddam Sani ini adalah Syekh Abdurrahman As-Segab atau Habib Abdurrahman As-Segab. Beliau digelar As-Segab, kalau bahasa kita As-Saqab artinya atap. Kenapa digelar atap? Karena beliau mengatasi semua wali di zamannya. Itu gelarnya, kenapa digelar As-Segab. Nah, Al-Idrus cucu beliau ini yang beri nama Al-Idrus beliau. Habib Abdullah diberi gelar oleh kakeknya Habib Abdurrahman dengan Al-Idrus, yang artinya Imamul Aulia, imamnya para wali. Yang mana Al-Idrus ini salah satu daripada nama-nama singa, min asma'il asad, salah satu daripada nama-nama singa. Jadi singa itu banyak, Asad singa, Haidar singa, Al-Idrus singa, itu yang kita ketahui. Itu singa aja berarti. Singa. Jadi singanya para aulia Al-Idrus. Yang mana semua pam Al-Idrus itu kembali kepada beliau Al-Habib Abdullah Al-Idrus. Beliau ini luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Beliau wali kutub, Abah Sidin ketujuh, Kai Sidin ketujuh, anak Sidin Habib Abu Bakar Al-Adani pun ketujuh, wali kutub. Jadi kada hanya Nabi Yusuf saja, Nabi ibn Nabi ibn Nabi ibn Nabi ini pun juga kutub bin kutub bin kutub bin kutub, wali kutub, anaknya wali kutub, anaknya wali kutub, anaknya. Ini Habib Abdullah Al-Idrus. Habib Abu Bakar Al-Adani bin Abdullah Al-Idrus bin Abu Bakar As-Sakran bin Abdurrahman As-Segab. Kayak Nabi Yusuf kan, Nabi Yusuf, so Nabi anak Nabi Yusuf bin Ya'qub bin Ishaq bin Ibrahim. Luar biasa. Beliau dilahirkan di kota Tarim Hadramaut fi asyril awail min syahri Dzulhijjah, pada 10 awal daripada bulan Dzulhijjah tahun 881 Hijriah. Ibunda beliau bernama Maryam binti Ahmad bin Muhammad Barashid. Dan beliau sempat berkumpul dengan kakek beliau Syekh Abdurrahman As-Segab, itu 8 tahun lamanya. Kemudian wafat. Diasuh oleh bapak beliau Syekh kemudian beliau juga 10 tahun setelah 8 tahun bersama kakek. Kemudian bersama bapak beliau pun 10 tahun umur Sidin, wafat bapak beliau. Dan diasuh beliau oleh paman beliau Syekh Umar Muqdar. Nah, ini paman beliau ini pun luar biasa, yang makamnya ma'ruf diziarahi di Zambal Tarim Hadramaut.
Yang akhirnya beliau dikawinkan dengan anak Syekh Umar Al-Muhdar. Dan beliau Al-Habib Abdullah Al-Idrus ini orang yang sangat cinta dengan ilmu pengetahuan. Mulai sejak kecil beliau belajar kepada para habaib dan masyayikh, khususnya di kota Tarim dan di luar daripada kota Tarim. Dan beliau sangat cinta kepada Kutubul Ghazali, kitab-kitab Imam Ghazali. Ini Habib Abdullah Al-Idrus. Makanya di Kubah Sidin itu sering dihatamkan Ihya Ulumuddin, terlebih Ihya. Terlebih Ihya. Sidin sangat cinta banget lawan kitab Ihya yang dikarang oleh Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Abi Abdullah Al-Idrus. Beliau banyak punya karangan, di antaranya Kibritul Ahmar, itu karangan beliau pada ilmu tauhid, Risalah Latifah fit Tasawuf dan lain-lain daripada karangan beliau. Beliau punya anak laki-laki, di antaranya Muhammad Abu Bakar Alwi Syekh Hussein. Kemudian ada perempuan juga, ada 5, Ruqayyah, Khadijah, Ummu Kulsum, Thalhah dan Bahiyah. Beliau diwafatkan pada hari Ahad ketika di perjalanan mulai Sihir menuju Tarim, tanggal 12 daripada Ramadan tahun 895 Hijriah, dan dikuburkan di Maqbarah Zambal Tarim Hadramaut Bakubah Sidin Al-Idrus Al-Akbar Syamsis Sumus. Kemudian terakhir adalah Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Beliau min ahadi abrazi ulama'il muslimin. Beliau adalah salah satu ulama unggulan kaum muslimin. Habib atau Abuya Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki min ahadi abrazi ulama'il muslimin, salah satu daripada unggulan ulama kaum muslimin beliau. Wa huwa min aimmatil madhhabil maliki, beliau ini termasuk daripada imam-imam madhab Malik, karena madhab beliau Maliki, makanya Al-Maliki beliau. Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani, karena beliau turun daripada Sayyidina Hasan. Wa yulaqabu bi muhaddisil haramain, laqab atau gelar beliau adalah muhaddis haramain, ahli hadis Mekah Madinah. Ini gelarnya. Kalau sudah di Mekah Madinah ahli hadis kada sembarangan, sudah luar biasa, sudah semua kembali ke sana rujukan. Beliau radhiyallahu an putra daripada ulama besar yang mengajar di Masjidil Haram, Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki. Abbasidin juga ulama besar mengajar di Masjidil Haram. Dan beliau radhiyallahu an adalah turunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuriat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang nasab beliau nyambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada cucu Nabi Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu. Beliau hafal Quran umur 7 tahun. Kayak guru sekumpul kan diriwayatkan 7 tahun udah hafal Quran. Begitu juga Syekh Saman. Teman-teman daripada guru-guru, beliau hafal Quran 7 tahun. Kayak 7 Abuya Sayyid Muhammad bin Al-Maliki. Beliau umur 7 tahun pun hafal Quran. Imam Syafi'i kayak 7. Jadi banyak ulama-ulama itu mirip. Wah, kemudian lagi beliau hafal kitab Muwatta umur 15 tahun. Umur 15 tahun hafal kitab Muwatta. Lumayan tebalnya Muwatta. Kalau Imam Syafi'i berapa? Umur 10 tahun hafal kitab Muwatta. Abuya umur 10 tahun. Makanya gelar Sidin Muwatta berjalan. Abuya Muwatta berjalan. Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Gelarnya. Umur 15 tahun sudah hafal Muwatta, umur 7 tahun hafal Quran. Namun kita sudah terlambat
hafal bilang. Ya Bu Nikam ya lagi. Mumpung di sini berusaha belajar. Yalah. Alumni. Bukan alumni. Yang melanjutkan ada yang Qadarus Salam, ada yang macam-macam yang banyak di mana. Dari pemangkih ya. Nah ini Abuya, orang yang beristihad, bersungguh-sungguh luar biasa dalam ilmu. Karena memang beliau adalah orang yang tumbuh hidup di lingkungan ahli ilmu, Abbasidin, mengajar Masjidil Haram, luar biasa. Beliau radhiyallahu an umur 25 tahun ini meraih gelar doktor daripada ilmu hadis. Abuya Sayyid Muhammad bin Al-Maliki ini. Umur 25 tahun dapat gelar doktor dalam ilmu hadis. Dengan predikat mumtaz, istimewa. Ibarat nilai itu mumtaz ini 10. Abuya luar biasa. Memang orang yang cerdas. Memang keturunan sih dia. Dan di usia umur 26 tahun beliau radhiyallahu an dikukuhkan beliau sebagai guru besar ilmu hadis di Universitas Ummul Qura Makkah Al-Mukarramah. Ini Abuya luar biasa. Umur 26 luar biasa. Adapun karangan beliau sangat banyak Abuya ini luar biasa karangannya. Aktif dakwah, aktif menulis. Di antaranya adalah Insanul Kamil, Al-Mukhtar fi Kalamil Akhyar, Al-Qawaidul Asasiyah fi Mustalah Hadis, Al-Qawaidul Asasiyah fi Ilmil Quran, Al-Anwarul Bahiyah fi Isra wal Mi'raj, Khairil Bariyah. Nah, kita baca biasa itu. Qul hadi sabili dan lain-lain. Dan yang paling fenomenal karena sidin itu adalah Al-Mafahim yajib an tusahhah. Nah, ini yang paling fenomenal, yang luar biasa. Ini luar biasa, Sidin. Masya Allah, nah ini Buya datang. Nah ini, nah ini. Ini mafahim ini dibaca di Hadramaut. Dibaca. Kitab yang menolak pahaman-pahaman daripada orang-orang Wahabi. Orang Wahabi mereka juga ulamanya punya karangan. Apa karangannya? Hadihi mafahimuna lah. Yalah, nah itu. Itu karangan orang Wahabi. Hadihi mafahimuna, yang Wahabi juga. Mbah Habib Abuya mengarang mafahim yajib an tusahhah, mengarang juga orang Wahabi. Ngeles. Tapi karangan Abuya ini diakui oleh ulama seluruh dunia. Diakui dan diberi pujian beliau dengan karangan ini. Namun tetap bukan Wahabi kada terima. Yang sudah ditutup, dikunci oleh Allah Ta'ala hatinya untuk kada menerima kebenaran. Beliau radhiyallahu an orang yang teguh, kuat sabarnya. Ulama besar seperti itu tetap juga dapat ujian sebagaimana Rasulullah SAW. Dicaci, dimaki, bahkan disambat apa ngarannya kafir, ahli bid'ah, macam-macam. Jadi wajar aja. Kalau kayak kita ini udah biasa aja. Rasulullah pun kayak itu juga. Abuya pun sama kayak itu juga. Tapi beliau sabar tegar menghadapi itu.
Beliau radhiyallahu an wafat tanggal 14 Ramadan tahun 1425 Hijriah. 15 lah. 15 lah Bu ya. 15 Ramadan ya. 15 Ramadan Sidin wafat Abu ya. Dan dimakamkan dekat dengan makam Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan dapat berkat Ahlul Badar, dapat berkat daripada Sayyidah Fatimah, dapat berkat daripada Sayyidah Khadijah, dapat berkat daripada Al-Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar bin Syekh Abu Bakar bin Al-Habib Abi Bakar As-Sakran, serta dapat berkat daripada Abu Ya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani, dan daripada para ulama, para aulia dan guru-guru kita seberataan. Dan mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini menjadi berkah manfaat khususnya kepada kita, dan mudah-mudahan menambah rajin kita, gemar kita untuk mengikut para ulama salaf kita. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala dengan sebab perkumpulan yang kita adakan pada sore hari ini, Allah ampuni dosa kita berataan, Allah jadikan kita orang-orang yang beruntung selamat dunia wal akhirat. Ini kira yang dapat kami sampaikan. Billah taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan Bun. Langsung datang di Mekah. Jangan. Tapi ya resep jangan. Ya, jangan dulu sih 2 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Di sini Ustazul Kabir menyampaikan sedikit bahwa jangan sampai anak-anakku sekalian melewatkan yang namanya bulan suci Ramadan. Karena bulan suci Ramadan ini banyak mempunyai kelebihan. Di antaranya tidurnya orang berpuasa itu ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak-banyak guring di bulan puasa itu, sehingga kita mendapatkan fadilat kelebihan bulan Ramadan. Tapi lebih baik lagi beribadah banyak-banyak. Nah ini lebih baik lagi. Jangan diambil yang guringnya, yang kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu, yang kedua, jangan sampai kalian melalaikan bulan Ramadan ini digunakan ke tempat-tempat yang maksiat-maksiat yang lainnya. Di antaranya berpacaran diputuskan, serahkan kepada guru. Karena guru hendak kawin lagi. Tunkahul apa? Pankihu ma talakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'. Nikahilah perempuan itu 1, 2, 3 sampai 4. Fa in khiftum alla ta'dilu, bila ikam pada sanggup fawahidah, 1 aja. Jadi jangan diumpati, orang kawin banyak tuh janganlah, jangan diumpati. Ini bagaya aja guru, artinya 2 bulan ikam berataan di bulan Ramadan ini jangan disia-siakan. Menuntut ilmu jangan kada turun, menuntut ilmu lah. Ini pun asrama Indonesia lah. Alumni kah? Ini bulan puasa ini jangan sampai kada menuntut ilmu. Ini bulannya panen. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan", barang siapa orang itu menuntut ilmu pada bulan Ramadan,
Kataballahu lahu bikulli qadamin ibadatan sanatin. Tuhan akan mencatat satu langkah dari rumahnya menuju itu majlis 1 tahun ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang mana parak dengan majlis jangan langsung tolak, putar-putar dulu ke ujung-ujung mana baru kembali ke majlis. Itu mendapatkan pahala yang luar biasa dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan lagi yang kedua, di bulan puasa ini jangan sampai kepada anakku sekalian segera sukses, Quran jangan kada dibaca lah. Guru pernah dulu waktu santri kayak Bu Nikam ini sehari sehatam Quran, sehari sehatam. Pernah kita guru ya? Mengamalkan orang salafus saleh yang dulu itu mereka sehari ini sampai 7 juz gitu loh guru lah. Ada nang 4, ada nang 3. Ya kita bareng seupaya mungkin kawa 1 juz bareng sehari kalau bisa. Kalau kada bisa ya 1 lembar ke asa istiqamah lah. Tapi kalau ada diberikan kesempatan apalagi sekolah ini begawi kada jangan kada baca Al-Qur'an. Dulu waktu kayak Bu Nikam ini umurku ini nah kayak Bu Nikam alhamdulillah mengkhatamkan Al-Quran 1 khatam sehari. Bahkan sampai 3 khatam Al-Qul huwallah itu 9 kali. Bisa juga. Tapi yang penting kita baca Quran tuh jangan kada dibaca. Ingatakan ku hadiahkan pahalanya dengan kuitan. Ku hadiahkan kepada guru. Karena sebab kuitan, sebab gurulah kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Apalagi kita hari ini membaca apa menakib tadi guru lah. Haul sekaligus menakib. Siapa orang itu hadir di majlis haul, maka orang yang dihauli itu berkata aku bertanggung jawab nanti di akhirat mengambil orang-orang yang pernah hadir di haulanku. Luar biasa. Ini nang kita haul ini ada hari ini hadir sebenarnya bagi orang yang melihat. Kalau guru ini melihat sidin datang nih setiap Fatimah apalagi ada zuriatnya di sini. Ada pewaris kuitannya di sini ilmu ini hadir sidin jadi yakin akan di hati Bu Nikam bahwa orang yang dihauli itu hadir. Said Muhammad ya juga lah hari ini juga lah belum puasa juga lah itu luar biasa tuh pangkatnya Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki itu jar guru sekumpul itu makamnya Qutbul Gaus di zaman itu ya guru Qutbul Gaus itu letaknya di atas lagi fauqa ka'batillah itu tempatnya bukan kutub-kutub seperti yang ada ini kutub ini kutub ini di atas tinggi anaknya. Nah sampai guru sekumpul dengan Syekh Habib Muhammad Ali Maliki ini nah gandeng 2 sampai Said Muhammad tuh dulu pernah ziarah ke Madinah ya assalamualaikum ya Rasulullah mengetuk akan itu kubahnya Rasulullah. Ternyata keluar itu Rasulullah dari kubahnya tapi berpaling kena. Jar Said Muhammad, ya Rasulullah, coba pangpian bahadap 2 ulun. Pian ka lain kadang keluar daripada kubur pian nih, tapi bertulisan di belakang jubah sidin nih Abul Qasim. Berarti Rasulullah sekali berpaling ternyata wajahnya itu 100% Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Ya uji Said Muhammad al-Maliki walinya kutub di zaman kita ini Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Guru sekumpul pun memuji terhadap beliau bahwa Qutbul Gaus di zaman kita adalah Syekh Habib Muhammad bin Ali al-Maliki. Jadi orang-orang wali itu beuntungai saling memuji, kadada saling menggugung lah ngetakan Bu Nikam nah bila alim pulang kampung jangan nyambati kawan jentu bahari makan hintaloko bener aja mambil beresku bener aja palandawan guring jangan. Bila ada kawan tuh tenar di masyarakat itu bersyukur bahwa kita pernah sekedudukan dengan sidin itu bahari. Jangan sampai kita melecehkan kekawanan apa itu jar alim napa pakaiannya aja kayak ini jar. Jangan maeterat ini kan bukan sembarang jubah ini langsung Raja Salman tiruannya Jepang maksudnya sama kayak itu bukan ampun sidin gak ada sama. Nah jadi kita ingatkan tuh Bu Nikam bila ada kekawanan tuh jangan jika kawanan lah. Lihat kami lihat nih pernah mahina-hina satu pernah karena kami ini diberikan makam sama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini aja aku disampaikan mungkin guru kita Ustadz Cahyo Dokter kepada beliau dipersilakan. Jangan. Haus lagi.
Pian 5 menit kah 5 menit dulu Pian. Barang aja. Tahlil lah, tahlil Pian. Sedikit dikit pausnya. Matiin orang sekalimat kah. Ini sama aja semuanya mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ansar rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, guru-guru sekalian yang kita doakan semoga beliau-beliau semua selalu disehatkan Allah, dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala umurnya, diluaskan rezekinya sehingga kita dapat terus mengambil manfaat dari beliau-beliau semua. Para hadirin rahimakumullah, alhamdulillah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan, di bulan yang penuh berkah. Sama-sama kita mengharap ridhonya Allah, berkahnya Allah, apalagi ini turun hujan yang mana termasuk daripada waktu yang Allah Subhanahu wa taala kabulkan doanya diantaranya ketika turun hujan. Dan kemudian di antara kita mungkin ketika Ramadan itu ada sedikit kepayahan ataupun uyuh lah, puasa uyuh lah jali. Kepayahan kita ketika di dunia itu sebagaimana di dalam abiyat Ramadan daripada Habib Muhammad Al-Haddar, beliau mengatakan bahwasanya biqadri ta'ab rahatil munggalab faman zaduh. Kadar uyuhnya kita, kadar capeknya kita ketika Ramadan, atau kayak apa aja kita ketika menuntut ilmu, itu akan mendapatkan rohah, istirahat yang begitu menyenangkan nanti di surga. Kenikmatan-kenikmatan yang akan Allah balikkan kepada kita. Faman zaduh, dan barang siapa menambah daripada kepayahan tersebut, menambah daripada keuyuhan tersebut, maka Allah akan tambahkan nanti kenikmatan-kenikmatannya di surganya Allah Subhanahu wa taala. Yang kita harapkan semoga dengan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala akan masukkan kita nanti ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Mungkin itu aja yang dapat Ustaz sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.